Song chini Tiprasa dopha, chini 19 dopha chwng. Phiya, dopha, chini 19 dophani bisingo chwng, obo bo Riyang, chwng obo bo tei kaisa Jamatia, obo tei kaisa Kaipeng, obo hai khe khagwi tonglaikha hwnklai. Biyango thangnai Tiprasani thinang, biyango kwmanai Tiprasani thinang. Obo swngmung kasajak khapani takhuk tei bukhuk song lai thangnai salo je BNPT ni wngwi borok press meet ni bisingtwi khlai sakalai rikha je bono tabuk kwtal khlaiwi Autonomous District Council ma rinai hinwi. Phiya tabuk swngmung kasajak khapani takhuk tei bukhuk song sinai nungnai rokni tamni hinma ba tabuk o dopha borok bo omo hai khe sano, tei kaisa dopha bo omo hai khe sano hwnklai. Tei biyang kwma bai sinai. Tei kaibwswk nangnai, tei kaibwswk dopha sannai o nini kwtal Autonomous District Council tabuk swngmung kasajak. Phiya, khapani takhuk tei bukhuk song ang omo swrai swrai khe rinai, o lai thangnai ni salo borok omo hai khe je press meet khaimano kitingwi miya sal thangnai o haino hai borokni Mothani bwkhaktwi, hai khe ba borokni o BNPT bodolni bukhuktwi khuk kengwi sawi rikha. Tabuk khai chwng tei Autonomous District Council nangliya hinwi. Phiya tabuk swngmung kasajak puila o nango tabuk nangya. Phiya ba oro article tongo je chini Sixth Schedule area o chwng chini article o swijak tongo je chwng mannai hinwi, chwngno rwnai hinwi chini constitution o swijak tongo chwngno mannai hinwi. Phiya ba khapani takhuk tei bukhuk song chwng oro haini se chwng chini songkha kom, hai khe bo chini population kom. Aroni bisingo chwng omo hai khe khaklai tongkha hwnklai, biyango thangnai. Tabuk swngmung kasajak sinai nungrani khapani takhuk tei bukhuk song phiya. Tabuk oro teibo swngmung kasajak saboni dagima bai borok omo hai yapri nahar khna. Hati barsani bisingo puila saklaimani hati barsani yagulono bongni change wngwi thangkha. Phiya tabuk swngmung kasajak okora chini dophani sinai nungnai rokni. Nainai di chini mangpili o, tini ni o jora o borok bomo hai bomo hai kok sakana nainai di tini tubujak mangpili o. Bru hiye siniyokmo de, chini Bru ni mo chwng keha Autonomous District Council separate khe chwngno swnamwi riyoknai mani. Bru National Party of Tripura, BNPT. Hingke bo chini party ni keha chwng naisukmo chini demand point wngkha, chwngbo keha oro Tripura hao jati Bru hiye siniyokmo de, chini Bru ni mo chwng keha Autonomous District Council separate khe chwngno swnamwi riyoknai mani chwng government theo appeal khaio. Hingke bo chwng saimani wngkha keha Indian Constitution Sixth Schedule ni under o Article 244(2) boro o je suyokmoni ni mote dingyo no chwng keha Autonomous District Council chwngno separate kheye Tripura Sarkar akhe Indian Sarkar chwngno swnamwi riyoni wngthok hingye chwng bo chini party ni through din chwng bo demand kheyo. Hingke sudur bo thokya chini demand wngkha. Chwng keha press meet kheyo, abo press meet khemo wngkha chwng keha Bru ni wngye party ta khamo, abo party ni mung wngkha BNPT, Bru National Party of Tripura. Khapani takhuk tei bukhuk song khwnai man khna chini o mangpili o. Tabuk chwng paithakni je mangpili phunuknai borokni bwkhaktwi no je puila o to saklai rikha je chwngno Autonomous District Council ma rinai, je songbidano swijak tongo, songbidani mutabik, songbidani rwksawi no chwngno chwng mannai chini o je Autonomous District Council hinwi. Phiya paithago borokni bwkhaktwi no haino hai khuk kengphirkha je chwng nangliya o Bru Autonomous District Council chwng nangliya hinwi. Tabuk swngmung kasajak sinai nuknai rokni puila o hwnkhlai sanwi mano, obo hai khe sinai nuknai rokno ore porai khwlaiwi phwnangwi mano hasteni joto Tiprasa rokno. Phiya tabuk paithago kai haino hai sak baithang khuk kengwi saphikha, chwng tei nangliya hinwi. Khwnai naidi chini paithakni borokni bukhuktwi tamo saka chini mangpili o. Chwng keha press meet kheyo, abo press meet khemo wngkha chwng keha Bru ni wngye party ta khamo, abo party ni mung wngkha BNPT, Bru National Party of Tripura, aboni demand wngkha Bru Autonomous District Council. Abono twiye chwng keha press meet kheha media ni, abono chwng situation chaya wngmani bagwi Tabo chwng si abono withdraw kheha. Au srai srai khwnai man khwna khapani takhuk tei bukhuksong belai uanamanani kok o jorao je nugui tongmani mangpilirok belai no uanama sincha, tamni hinma bo chwng emne no, emne no chini Tiprasa dopha chwng belai no buini se kisa kuk, buini se seleng hinui je chwng siriklai tonglaimani, je chwng buini sai chwng je sanmani chwng chini ha nango hinui siriklai tongmani, phiya omo hai rokni bisingo no nukjagwi tongo je kese kereng wnglaiwi sak bai sak no chwng obo hai khe yapri nahalaimani. Sinai nuknai no uansukmung boroni okologo saboni phan tongkhna, saboni yak tongkhna boroni okologo, borokno tisanai, hai khe borokno obo sannani bagwi phan rwnai, phiya paithago haino hai borokno borok saklai riphika je phainai salo chwng o Bru Autonomous District Council nangliya hinwi. Phiya khabani takhuk tei bukhuksong oro chwng srai srai sai rwna muchungo chini kok khorango nai tongnai. Kwbangma chini lai thangnai salo jephru machaya oroi poroi nangwi tongmani jorao Bru chini Bru bosongni chini takhuk tei bukhuksong borokno chini haste hapang tei chini central hapang borok tongnani bagwi phatar hasteo borok Mizoram bo kosto wngwi oroi poroi nangwi tongmani jorao tinini abono hai jorao Tripura hao borokno tongnani bagwi jaga rijak kha. Phiya, tabuk paithago borokno borok haino hai sanmung, chini already chini area o hai khe chini yago phan tongwi tongo, TTAADC ni hai khe chini Autonomous District Council hinwi chwngno chini indigenous hai khe chini Tiprasa rokni bagwi je tribal area o tongnai rokni bagwi rijak tongo, chini yago tongo phan, phiya ba haino hai borok oboni bisingo bo sak sak Riyang hai khe bo Bru hinwi bo naharmani step obo lukurokni swngmung kasajak. Tinini hai jorao je bo saichung sak baithang omo hai khe Bru rokni hinwi nahar kaham kai, tei Kaipeng hinwi nahar kaham kai, Molsom hinwi nahar kai, Debbarma hinwi nahar kaham kai chini dopha borok sogwinai. Tini oro tongmani tei borok sogwinai sinai nuknai rokni swngmung khabani takhuk tei bukhuksong tabuk srai srai chini kok khorangni bisingtwi nai tongnai rokno obono sanani muchungo tinini hai obo hai je chwng chini deprive wngwi tongmani je chwng sak sakno deprive hinwi je chwng ha sanlai tonglaimani rok orono nukjagwi phaikha paithago je puila o borok saklai rikha chwngno Bru Autonomous District Council ma rwnai hinwi, phiya tabuk paithago borokno borok saklai riphirkha je o jorao chwng nangliya chwngno Bru Autonomous District Council nangliya hinwi, phiya o kokrok belai nangmani chini dophani sinai nuknai rok tei chini phainai je chini thinangni athukiri rokni bagwi belaino kirima singcha abo tamni hinma ba borokni bagwi belai effect wngwi mano chini thinangni athukiri rokni bagwi. Phainai salo teibo chwng obo hai khe kwlwgwi mano je phainai chini generation rok obo hai khe swrwnglai swrwnglai chwng thangkha ang kang klai chini nini Riyang, nini jonojati hinwi chwng je sinijagwi tongo, chwng Tiprasa hinwi chwng sak sakno sinimung riwi tongo, phiya omoni bisingo chwng chini 19 dopha chini Tiprasa rokno chwng sak sakno communal wngwi obo hai khe jati khaklaiwi chini 19 dophani bisingo jati khaklaiwi oroi poroi deprive nangmani nukjaknai phainai salo khapnai takhuk tei bukhuksong. Haini bagwi srai srai tinini o mangpili o norok khwnaino mankhwna, nugwino mankhwna chini o mangpili tubujago je lai thangnai salo nini Bru bosongni je kwtal BNPT. Phiya chwng kebono kok silchawi kok sai tongmani ya srai srai je lukurokni bwskango koktwma je huijak koktwmano chwng tubuwi chaitogwi phunuknani naima se khabani takhuk tei bukhuksong. Obono srai srai khe chwng haino hai chwng tabuk taisa mangpili nailai phini naidi. Autonomous District Council separate khe chwngno swnamwi riyoknai mani chwng government khe appeal khiyo. Hinkhe bo chwng saimani wngkha keha Indian Constitution Sixth Schedule ni under o Article 244(2) boro je suyokmani ni mote dingo no chwng keha Autonomous District Council chwngno separate khiye Tripura Sarkar akhe Indian Sarkar chwngno swnamwi riyoni wngthok wngye chwng bo chini party ni through din chwng bo demand khiyo. Hinkhe sudur bo thokya chini demand wngkha. Lai thangnai 14 tarikh o chwng keha press meet kheyo. Abo press meet khemo wngkha chwng keha Bru ni wngye party ta khamo. Abo party ni mung wngkha BNPT, Bru National Party of Tripura. Aboni demand wngkha Bru Autonomous District Council. Abono twiye chwng keha press meet kheha media ni. Abono chwng situation chaya wngmani bagwi tabo chwng si abono withdraw kheha. Au khabani takhuk tei bukhuk song chini mangpili o, o tini ni nangkukmani topic o chini salsani analysis chwng salbrum no omo hai topic o chwng tubui phainai nokni bwskango. Khabani takhuk tei bukhuk song chwng omono srai srai je khabani joto naiwi tongnai chwngno tini no o jorao chwngno nini Facebook ni bisingtwi, YouTube ni bisingtwi, TV ni bisingtwi nai tongnai. Jotono je sinai nuknai rokni uansukmung je phainai salo chwng oro tongmani borok sogwi no. Phiya chengra chengra hai thwngmung cherairok nini hasingsa thwngmani hai, je cherairok sak bai sak chwng cherai jorao thwngmani hai khe omo hai je party no twiwi dopha no twiwi thwngmani nukjagwi tong khabani takhuk tei bukhuk song o jorao. Tamni hinma ba, oro kwbangma swngmung, kwbangma yak tongwi mano hinwi bui uansuk laijak chini sinai nuknairok puila ole sanwi mano, paithago khe tamogwi sak sakno phirogwi naphikha. Phiya kebo bai da domki rijakha eba homki rijakha, homki rijaya hwnkhalai bo satung satungno mwnwi kok sai tongo. Phiya tabuk swngmung kasajak je BNPT, Bru National Party of Tripura ni je borokni kwtal sanmung je Bru Autonomous District Council. Khabani takhuk tei bukhuk song oro tei kaisa swrai swrai sanani muchungo lai thangnai salogo bo nugwi mankha chwng je Jompui Hill hai je chini jotoni se kwbangma omo hai jotoni se chini Tripura ni jotoni se high speed chini o Jompui Hill hai rogo je chini o ayangni Mizo Convention ni chini takhuk song borok bo haino hai sanmani nukjakha lai thangnai salogo bo je chwngno Autonomous District Council ma rinai hinwi. Phiya borokno rikhla hwnkhlai borokno nugwino yang Bru bosongni Bru National Party of Tripura borok bo haino hai tabuk sanphirkha. Phainai salo haino hai tei kisa dopha sanphinai hai khe tei kisa jati sanphinai. Hinklai, chwng 19 ta jati tongmani jagao tei biyang chwng khakjagwi thangbai sinai, khapani takhuk tei bukhuk song. Chwng 19 ta no, chini 19 ta joto digire khakjagwi chwng jani jani dang thangbai sinai. Swngmung kasajak sinai nuknai rokni. Tamni hinma ba, chwng emneno chini 19 jati chwng deprive hinwi chwng je sirikhok laiwi chwng je kunu wnglai tonglaimani. Je chwng jotoni sai buni sai chwng tolai hinwi chwng sirik laiwi wngko laiwi tonglaimani. Chini 19 jati hinwi chwng sak sakno chwng jotono Tiprasa hinwi chwng je hamjak laiwi sirik laiwi tonglaimani, borok kwmawi thangnai. Obono swngmung kasajak khapani takhuk tei bukhuk song je chwng 19 ta jati, chwng 19 ta dopha chini, 19 ta dopha o chwng bobo hai, bobo hai, bobo hai, bobo amtwi hinwi naka hwnkhlai jotono khakjatwi thangbai sinai. Khakmani yagulo tamo wngnai, saboni nini sinimung nanai, phiya chwng sinimung chini kaisano chini indigenous, chini Tiprasa, chini jonojati ni. Omono chini sinimung, omono chini 19 dopha ni sinimung. Chwng jekuno thai rogo thangkha hwnkhlai nini park wngthung, nini national, jekuno jaga chini international rogo thangphuru bo. Kwbangma thai rogo chini tribes ni, chini tribal tribes ni kwbangma picture hai kwbang mangpili rok thepajak, tei obo hai hukumu mukumu rokno rwksawi chini tabuk chini Rajakhor Agulini je chini museum hai khe chini niyungma rogo bo chini joto chini Tripuri dophani hai khe chini Jamatiani chini, nini kwbangma nini Halam bosongni nini kwbangma obo hai Notia bosongni kwbangma jani jati je tribes no twiwi rwksawi, hukumu mukumu no rwksawi, kanmung chunmung no twiwi swijak ba mangpili thepajak. Phiya o kok rok, o patimung rok belai no kirima singsa, tamni hinma ba chwng sak bai sak no hai khe sanlai tongkha hwnkhlai chwng borok kwmai sogwi nai phainai salo swngmung kasajak. Borok no sabo bo dagi khana, saboni phan ba man khana, boroni ba phai khana o phan. Je lai thangnai salo borok omo hai khe press meet ni bisingtwi khlai BNPT saklai rikha je chwngno Bru Autonomous District Council ma rinai, haste hapang tei kendro sorkar chwngno ma rinai o council kwtal hinwi. Phiya khabani takhuk tei bukhuk song chini yago already no chini bagwi phan tongo chini TTAADC, hai khe bo chini Tribal Area Autonomous District Council. Omoni bisingwi no borok rwksawi bahai nai borok bo sankha, hwnkhe chwng bobo sankha, bobo sankha, hwnkhe borok thangnai. Obo swngmung kasajak sinai nuknai rokni. Haino hai chwng mangpili nailai phano nai naidi. Thangnai 14 tarikh o chwng keha press meet kheyo. Abo press meet khemo wngha chwng keha Bru ni wngye party ta khamo. Abo party ni mung wngha BNPT, Bru National Party of Tripura. Aboni demand wngha Bru Autonomous District Council. Abono twiye chwng keha press meet kheha media ni. Abono chwng situation chaya wngmani bagwiye tabo chwng si abono withdraw kheha. Bru hiye siniyakmo de, chini Bru ni mo chwng keha Autonomous District Council separate khe chwngno swnamwi riyoknai mani. Bru National Party of Tripura, BNPT. Hingke bo chini party ni keha chwng naisukmo chini demand point wngha, chwngbo keha oro Tripura hao jati Bru hiye siniyokmo de chini Bru ni mung chwng keha Autonomous District Council separate khe chwngno swnamwi riyoknai mani chwng government theo appeal khaio. Hingke bo chwng saimani wngha keha Indian Constitution Sixth Schedule ni under o Article 244(2) boro o je soyokmoni ni mote dingyo no chwng keha Autonomous District Council chwngno separate kheye Tripura Sarkar akhe Indian Sarkar chwngno swnamwi riyoni wngthok hingye chwng bo chini party ni through din chwng bo demand khaio. Hingke sudur bo thokya chini demand wngha. Au khapani takhuk tei bukhuk song omono sanani muchungo je chini article hai khe chini songbidan, je chini raidan rwksawi je chini songbidan swijak, o songbidan ni mutabik hai khe songbidan rwksawi hingka hingklai chwngno je sani bo chini Autonomous District Council manwi mano, phiyaba tabuk obo khe kok hai hai se chwng bobo hai khe sanwi mano hingka hingkai. Bobo bini teisa dophano bobo hai khe sanwi mano hingka hingklai. Chini 19 ta jati to khakjak twi thang bai sinai. Khakjak twi thangmani yagulo chini sinimung tamo wngnai? Obono swngmung kasajak. Khabani takhuk tei bukhuk song chini mang, tinini omo hai pandarok, obo hai kokrokno twiwi chwng salbrumno norok bai baksa choyawi tongnai ang sak baithang Bipul. Tei salbrumno chwng bai baksa choyawi tongnai chini salsani analysis, chini uansukmung, tini kok khorangni TV o chwng salbrumno choyawi tongnai tinini omoni hai tam jorao, omo hai jorao chwng bai baksa choyawi tongdi. Tei puilani se mano paithak jora logiri tongnairokno jotono belai belai hambai tei jotono hor kaham tinini se jora tei orno.